Peb saib seb khub no na, khub no yog khub nyuj ej yom. Lawv muab khub nyuj ej cav coj los tso nrau rau peb saib, seb puas yuav nroo saib cas na. Khub no ces yog khub nyuj ej na, tus no kuj cab rau sab nab lam kuv hais tuaj yom, yog tus nyuj uas kheev sib nraus thiab, nrau tau zoo kawg nkaus li thiab. Peb saib seb lawv muab tso nrau seb puas yuav nrau li cas na yom. Tus no mas nrau mas zoo saib xwb na, tus no yog tus nyuj loj kawg nkaus li thiab kheev sib nraus kawg thiab txawj nrau kawg nkaus li thiab. Peb saib seb puas yuav nrau zoo saib li cas thiab yom. Saib seb yom, lawv muab tus nyob rau sab nab lam kuv hais tso nrau nrog Cas Npis Hawj nyob rau sab Thaj Laub tus no yom. Tus nyuj no kuj yog tus nyuj loj thiab kub zoo tej yam nkaus sib phim kawg nkaus li na tus no. Nrau lawm mas zoo saib xwb na, khub no mas yog tus nyuj loj thiab txaus ntshai kawg nkaus li thiab cov nyuj loj nrau txaus ntshai kawg nkaus li na. Saib seb pem nrau cas na. Khub no nrau mas zoo saib xwb ntag na. Tsis zoo saib mas tsis hais na tus no. Nrau mas zoo saib xwb ntag khub no. Tsis zoo saib mas tsis hais na tus no ces cov nyuj loj no nrau lawm ces zoo saib xwb ntag. Khub no kuj yog khub nyuj ej yom. Muab saib seb pliag saum no ces pom qhov zoo saib xwb ntag na. Muab ceem tas na. Tus tom no kuj yog tus nyuj kub loj kawg nkaus li ces tus dawb tom no kuj tsis laib nkaug kiag li yom. Tus tom no, tus dawb dag tom no nws kub ti thiab kub zoo ces tus dawb tom no kuj tsis laib nkaug li. Thiab ces xyov puas pom qhov zoo saib thiab os. Kwv no, kub caw txaus ntshai tiag tiag li na tus daj dawb no. Ob tug no sib phim tas siab nrho no, tus no nrau zoo saib tiag tas na. Nrau zoo saib tiag tiag, ob tug no kub zoo tiag tiag li. Kub txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Ob tug no nrau lawm ces zoo saib xwb, tus no mas sib phim sab plaws nrho na. Tas tas li no khub no. Saib saib mus ib pliag saum no thiab puas yuav pom qhov zoo saib cas yom. Kuj yuav tias nrau ntes li ces sab thiab. Nyom txaus ntshai kawg nkaus li thiab cov no. Cov nyuj nyom no txaus ntshai kawg nkaus na, kub caw txaus ntshai heev na. Ces tus nyom no thiab. Ob tug no mas sib phim sab plaws no na, kub zoo tib yam nkaus na. Kub caw txaus ntshai tib yam nkaus na. Ua, kub caw dhau lawm nkag taub hau lawm a. Tus daj sab tom no na. Nkag tus daj sab tom no taub hau lawm. Cov yuav cas, kub caw nkag kiag taub hau li nyom taub hau na, peb no seb nws ua cas lawm peb no. Ua, tus kub caw tas sib phim tas tas li, los sib nyom li no xwb na. Ua, thau tsis laib li a yam. Ua, nyom lawm. Ib pliag saum no mas yuav pom kwv nqa puag saum ntuj xwb ntag lawm. Yuav pom nyom kwv nqa saum ntuj ntag khub no. Plam lawm na. Ua, tus dawb tim no tsis yooj yim kiag na, nws yeej nres kom tau na, laub. Hais mus cas los tus dawb no yeej nres kom tau ntag na. Tsis yooj yim kiag li cov khub no. Tsuas cov mas teem laj kab pem no. Saib tas tas li ob khub no nrau. Txaus ntshai kawg nkaus li thiab, cov nyuj loj no nrau mas yeej yog yuav tau ceev faj kawg nkaus li thiab na. Saib saib puas pom qhov nrau saib cas ntxiv yom. Kuj nrau ntev kawg nkaus los thiab, khub no kuj yog khub nyuj loj thiab, zog kuj tsis tau tag thiab. Kub caw heev, kuj tsis zoo ua kub thiab yom, ces kuj tsis pom qhov saib thiab. Txaus ntshai kawg nkaus li thiab, ob khub no nrau. Yog khub nyuj loj tshaj plaws li na, thiab kub caw tib yam nkaus thiab. Nrau txaus ntshai kawg nkaus li thiab cov no. Sab tim no kuj yog tus laj kab thiab yom, yeej txaus ntshai kawg nkaus thiab, nyob sab tid ib pliag nyuj khiav mus teem laj kab thiab. Rau ntev kawg nkaus los li thiab. Kuj yog hais tias kub cas cas ces tsis zoo ua kub ces kuj yog hais tias tseem sib nyom sib nyom kub no yom. Pom los saib thiab. Kuj ua rau tus no yeej yam tus no yog kuj yog tias yog tus nyuj loj thiab kub cawm txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Tus no zog loj thiab ces ua rau tus no yeej lawm. Tus swb ces kuj tus pem no yam txaus ntshai kawg nkaus li thiab tus no. Ua rau tus pem no zog tag ces tus pem no kuj khiav los yom. Txaus ntshai kawg nkaus thiab tus no. Tus nyuj txaus ntshai kawg.